Nah, kita bisa lihat di sini Philips Reline LCD monitor 1920 kali 1080p itu full HD, berarti full HD dia. Audela wide viewing angle, three side frameless, low blue mode, ada blue mode-nya dan ada HDMI-nya. Let's open this. Nah, ini dalamnya ada apa aja? Ada dudukan, ada kabel atau adapter, ada HDMI-nya ya. Oh, VGA. Mau dikasih VGA dan kartu garansi. Bezel di bagian atas, bezel bahannya seperti ini. What is inside? Ada di sini ada kabel VGA bawaan, ada kabel power ini kayak kabel power buat CPU, dan ada ini dudukannya, ada bagian bawahnya, kakinya, dan yang jelas ada monitornya seperti ini Philips. Jadi dipasang, di unboxing layarnya, wow, bener 1080p-nya kerasa, 1080p pixelnya tuh nggak patah-patah, nggak potong-potong gitu. Nah, buat yang penasaran portnya kayak gimana, lihat nih, ada port HDMI, ada port VGA dan audio jack gitu, audio jack aux ya. Audio jack di sana. Kalau tampak dari samping seperti ini ya. Kalau tampak dari samping kayak gini, kayak lembung gitu ke belakang, dan kalau di belakang ini, dan dia kayaknya nggak bisa tilt ya, ini lurus aja kayak gitu, nggak bisa tilt, udah kayak gini. Nah, kalau di depan seperti ini, jadi emang frameless ya. Atas, kanan, kiri, bawahnya tuh emang frameless semua. Paling bezelnya nih di sini, yang lainnya bezel.